Tini 18 March 2020, chwng oro tini Kesoram, Desoram kami, abo Bangladesh Akhora ni border, yango Korbuk ebong Sabrum ni border, ekebare pahar bising ekta gram. Agi borok o jaga phaimani, huk khainani bagwi phaimani, huk khaite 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 borok oro garingo tongwi, garing theke garingo no bitti khai o jaga kisu poribar borok sthayi tongkha. Kalokrome o jaga tabuk 40, 50, 55 poribar o jaga tabuk tongo. Kintu tabuk khub bisingo tongo thik no, kintu borokni bagwi to age Bamfront sorkar tongphuru bongni lama wngkha, current wngkha, twi wngkha, school wngkha, kintu arthik obostha dik theke khub sochol ya kho. Hwnkhe borokno chwng tabuk aboni bagwino TSIC ni Nukhung Hamari housing scheme theke 6,20,000 taka khe borokno chwng o jaga nok tangwi rikha. Sudu nok simi ya borokno chwng current tarent, fan ten, light tight ja nangmani obo chwng rinai. Judio samung paisugo kisu kisu finishing work rok baki tongkho, oborok borokno saka abo complete khe rwnai. To o jaga tabuk sobche somosya wngkha, borok o jaga hapungo tongo, kintu somotol to kwrwi, kheto mai khini to kwrwi, huk khailio. Kintu borokni chathai ni ektu ghatti tongo. Aboni bagwi agi je rokom babe raga borok da shooting samung mano, borokni o jaga jara patta mannai rok. Tabuk rega agi 150, tabuk o jaga o borok matro 40, 42 din. Tarpore agi borok special package o mairung mano 50 kg, BPL o 25, 35 kg, tai otirikto 15 kg, 50 kg manmani. Tabuk borok khorok thwgwi 5 kg khe manwi, pach jon hwnkhe ontoto pokhe 25 kg, agi jekhane 50 kg manmani. Hwnkhe phole chathani bo ekta birat somosya borokni, samung humung kwrwi. Agi to forest department ni JICA, ei somosto bibhinno department ni samung humung tongmani, tabuk a samung rok khochorjak, khubui kom. Ete borokni samung tai chathani prochondo akal. Abo to wngnani thik ya. Rajya sorkar tei kisa bhumika nakha hwnkhe borok kaham khe tongwi mannai. Chwng nok tangwi mani pore borokno saka thik ase. Chwng ADC, chwng abo dotan bising ja mamani to chwng khainai. Chwng tabuk kuai rok akorok kari tono, thangnai bosor bo o gramo kuai kari kha. Tarpore taklai bo chwng kuai rubber abo narak kha, jototuk sombhob rwnani chesta chwng khainai. Kintu ADC ni pokkhe to porjapto rwnani sombhob ya, rajya sorkar jaga teibo besi bhumika tongna dorkar. Kintu ei 2 bosor otikranto wngkha, rajya sorkarni itibachok dristibhongi ni khubui obhab, phole borokni charidike no mane chathai samungni akal. Kisu din age to Samuksara o tin jona thwikha, obo khubui dukhojonok. 22 October Purbo Chandpur o khorokbrwi thwikha, Japonda Tripura Purbo Gobindobari o masa ya thwikha. Ei somosto ghotona Tripura joto obo kuno din wansuk se maya. Kintu ei somosto ghotona tabuk chini rajyo protidin no potrika khulokha khe o jaga masa ya, o jaga manwngya, o jaga thwilai tongkha, o jaga samung kwrwi, mane prochondo bhabe bibhinno prochar madhyam, social media ba TV potrika khulokha khe ei somosto news tabuk. Kaje obo to kuno mote thik ya, chwng naio je bahai khai borokni arthik obostha manno unnoto khai man. Abo khe khe tonglak, jodio chwng tabuk thik khaikha, sudu o jaga kami simi ya, thangnai bosor prai chwng 600 poribarno nok rwkha, phainai bosoro chwng 650 nok, ar aboni pore central government tini tabukbo garingo tongnai 6000 nukhungni borok tongkho, borokno chwng protek bosoro 2000 khaiwi jate nok sanction rwthung, aboni bagwi special project kaisa chwng pathokha. Jodi abo mankha hwnkhe 3 bosorni mathai Tripura rajyoni somosto garing nok tongmano chwng obo haikhe dalan nok tangwi borokno bo swabhabik jibon japon khainani bagwi chwng khairwi mannai. Kaje central government, rajya sorkar itibachok dristibhongi nanani dorkar, borokni arthik obostha man unnotini bagwi, kintu idaning borokni abo kuno nukjakya wng tongkha, abo khubui dukhojonok. Jai hok, tabuk ja mamani chwng to khainai borokni sohojogitai, abo jate chwng khai manna twi, obono wngkha motamuti kok. Sir, orono koita tangwi rijak kha? O para o chwng 30 ta nok. 30 ta. Ekta o bwswk taka? Ekta o 6,20,000 taka. Hambai sir.